Number 564. Kachishat khani kathum sāuke. Sunday school kala ngazinwui khokharum khangachā atamli leipapamra. Ishi church wui kachāng kachida second Saturday fasting sāi. Rākhara August hiwui tarik 8 thangwanla khangachā atamli fasting leipapamra kaji hi katongali chishat khami eina ngasoda rāzangmi khavai welcome kasāna. Church wui half yearly assembly hi rākhara August wui tarik 13 thang khangachā atamli pampapamra. 13 August hi Manipur wui gazette calendar li yangakha hi Patriots Day rongdai, government shongla chuti sāsāra kaji shitkasang eina rākāmiser khavai kala sharuk khuimiser khavai da half yearly 13 August li pamkhavai chishat khamina. World Resounds Today, khareliva Trans World Radio da kum kachida Bible quiz wui competition hi leimi, ishi church la participate sāhaokida certificates kala athumwui seal chila samphang phang chi ishi church wui einala. Ajakumla hi September wui tarik 9li sākhavai langchin sāhaida lei. Chieina hili zangkhangaibing category khani eina khai. Junior hina zingkum 7 eina haophoklaga zingkum 15 eina tangda, kala senior bing hina zingkum 16 eina haophoklaga chiwui atungbing. Kala ajakum quiz sāki kaji Bible hina mark wui eina sāki kajina. Kala hiwui registration hi miphali lupā 50 khuiya. Chieina, hi maramli detail sāmeida theikhuingaiakha, ishi Children Director Miss Oyo maningrala office lila rāngahānkhuimipaira, kala kaphāpanava hili highest scorer hi samphanghaira kajibing chiliva lupā thingthing mira, kala athumbing hina state level competition MBC, Manipur Baptist Convention Imphal li, chili state level wui chili tāzangki kajina. Kala hili khayui samphanghaikha, maikhayā samphanghaikha, first prize na lupā 12,000na, second prize na lupā 8,000, kala third prize na lupā 6,000. Kala state level lila khayui maikhayā samphanghaira jiakha chi national level vāki kajina. Hithāda opportunity khamathā leidalei chieina chila zangmikhavai yarui saikorali chishat khamina. Solutions Center and Sparkle Edu Services da hina ayar ngaleili kathāda lairik vātampaira, kala lairik vākatam atam chitharan nana passport kathāda apply sāra, IELTS, chānjam International English Language Testing System, hikathā hi darkar sāphalungra, ina kathāda ayarli tammamānakha ngalang pheipaira kaji maramli hi detail sāda athumna opportunity hi mida khaleina. Chieina hili ningkasangbingna kathākhala jiakha hiva BA, BSc, BCom final year tamda khalei lapai, maningakha graduate pass sākahaibing lapai. Hibing hina munmeida, shengmeida vānganākhuikhavai hiwui awareness program hi rākhara 6 August 2026, ngashun pung 12 eina haophokra, apamna TTA, Tangkhul Theological Association Hamleikhongli rungmikida leida khaleina. Chieina maram hi chungmeida theikhuikhangai leiakha church rāngahānmipaila, maningakha tarik 6 thangwan chi ngashun pung 12li TTA hall chili vānganākhuimipaira kaji hi opportunity khamathā hi yaruilila chishat khamina, ningshilākra. Ringkhalui ngathor, Prohowui khorumshimli rāzangkahai nathum saikorali Khristawui mingli salam sāli. Ara ithumna khokharum mathang mathang zatmei phai, maisā eina ina hunda chitheimikei. Thanme Wondim Rumthao ina nganingda lei, kala ajawui paokaphā, kala Prohowui phākazat hi, Principal Wung Theological College, Reverend Doctor Shimreingam L Shimrui ana khuikāmira. Ithumna ara khokharum haophok khavai khokharum laali khel number 1. Kala khokharum la haophok seihā Sweet P Pamya Ruikham ana sāmira, chiwui thili pastor wui atam leira. Ara yarui saikorana khayākashi eina nganingkāda, choir na thānlaga, khokharum laali 1 hi sāngarumsa. Saikorana pamyangsa. Seihā sāsa. Rukhamashan leikashina pemting kahaiya, sāshappa pangshappa Kasā Akhava Varivara, ningshi nana ithumli thang kachida khaksui kathar, mirin kathar, zimiksho katharli pheikasangda nganaomiching kajiwui vang. Arui ngathorla ithum nawui kathara church li khorumkhavai shirting eina Kasā Akhava Varivara nana thānkāmihaira. Ithumwui khokharum haophok haoga. Nana rāzangmilu. Ithum saikorali nawui makhavāta sokhami chi tāshungmilu. Program li zangda khaleiya mipha kachivali nawui sokhami tāshungmilu. Kala nawui tui sharuk khuikida khaleiya speaker, tui chishutmikida khaleiya ojāwui tunglila Kasā Akhava Varivara, nawui sokhami chi tāshungmida, awui vao kashoka akhon Kasā Akhava Varivara, aremma mang sāngasakmeirakalu. Ithumli Kasā Akhava Varivara, ithumwui wungram haksangkhavai ngasāngasakmilu. Kala nganākhuikida khaleiya ithum saikorawui tunglila Kasā Akhava Varivara, shitkasangwui lungli pheikar kakhuiya atam pung ngasāngasakmilaklu. Program hina pāngli horsangli, Saikora hi reikhamataiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Marān kachāng, ithumli chingri eina nganaomihailaga, August kachāngli pheikar sangkhangasaka Vare awui mingli. Hallelujah. Arui ngathor ot pangāwui vang saklāk eina kachiham atamli, Ojā Shimreina mathāntup eina nganingkākhami chiwui vang ningshihaira. Sherva kasāda ana otsin singkākhami eina ithumwui kakahao Varivarana ngaranmi kahai chi singkakhui ngasāra kaji shitsanga. Kala ojālila Varivarawui vangda nganingkakā chiwui ringkaphā khamathān china hei chipemili shitranu kaji hi church wui shong eina tuikhur akha chi hāngchiphun kasāna. Ithumli phei kachāngli karsang ngasak kahai atam hitharan, ithum khiwui vang eina phei kachāng hokhala da khangahān chitharan, kashak kazā maleithuda August kachāng hi panglāk eina ngalang kaphei chiwui vang eina phei kachāng khona da hānga. Ithum okathui otli ngalang zarhaoda manglāwui nothā kahai atam mang sāla, kha manglāwuilila langphei kakhui atam sākhavai sāsa kaji hi hāngchiphun ngai kasāna. Arui ngathor August li kapharābingwui vang ithum seihā sāmikhavai sāsa, chieina August li kapharābingna kachao khalei pam eina khanganingkāmilu. Ishiwui laa thanmibingna birthday wui laa chi thanlaga birthday wui laa chi sākhavai sāsa. Seihā sāsa. Varivara nana sāmikahai saikora chi yangkāda nali ningshiya. Marān kachāng nana chingri eina ithumli kumzang ngasaka. Phei kachāngli nana kumshokmiluishita. Ningshila malammana. Arui ngathor nawui pheichingli rāda leilaga, ithum okathuiwui otmangli ngalangphei kakhui maningla, manglālila ngalangphei kakhuiya mi avava ngasākhavai Prohona rumshanmilu, kazing ngavei khamong shomilu, thangmet awor sangmilu. Ithumli kachāng kathar samphangkhami eina ngasoda, nana sāpai khavai leilida mirin mataisang ngarumsangmida, nawui sokhami mayākhuira da nganingkāda khaleiya manglā kachivali Prohona machihomialu. Na leiya da nawui khon shāda nganingkāda khalei atam hitharan, phasā, manglā, ning, wuklung phāsek eina leikhavai sāmi kashapa Avā nali yangkāda nali chanrāda leilaga, nawui kahor china horrormida, athumna wuklung eina nali ngakaoda leilaga, shāmi kashapa khanā china nganākhuimida nāshungmida, sinā kahaiya makhangvā pāng chi katingrāda khanamzimida sāpaimida lumashanmikhavai Proho nawui pheiching chili chānkharāna, naming tekmateimeiranu. Okthuirākahai mirinli nana sāmikahai chiwui vang ningshida nali masot miranu. Kachikathā akhawui vang malung ringda leiakha, chiwui vang mukhanang haila sākhami, sāmikahai, singkhuikahai chili ngashanunglaga, kahaoda khaleila ungshungmikida khalei Proho leiya da ning makazan ngasakmihaialu. Okathui leingaphuli leilonda khalei Varivarana leiya da malānghaila, masuitāhaila, nali marihaila, nali manaohaila, Varivara nawui khon nganāda, nana kahāng chi shākhuida, nana chitheikhami chi yangkhuida, nana khami chi singkhuida, nana zatngasakngaiya shongfa chili zatda, mapung kaphā, mayākakhuiya zingkum ngasāda, sākhangai saikora nothāhailaga, sāngasakkhangai saikora chi sāshokda, pheikachāng pharāda, Prohowui sokhami mayākhuira da nganingkāda khalei chivali Prohona sarormida, ringrākahai zingkum chieina, ajakum zingkum hiya ngateihāngkahaiya zingkum ngasākhavai Prohona rumshanmikhavai Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Pammilu. Aja hi kakhum eina seihā sākhavai Tangkhul Naga Longna ithumli pao shidaiya, aruihonwui atam makaphāwui vang, kha church wui ngarānpingkahaiya program leihaokida ithum program chili mangarumrarthura, kha ithum arui atam tharan seihā sākhavai sāsa. Ina Bible ashina chihora, chihokharā Bible tuipam khani chi pālaga ina seihā sākahai yarui eina, yaruinala, wuklung einala ngarummikhavai sāmilu. Romans chapter 13 wui verse 11 eina Romans chapter 14 wui verse 19 hili rinlaga aruihon leida khaleiya situation hiwui vang Tangkhul Naga Longna ithumli seihā sāngasakngai kasā kasāna. Romans chapter 13 wui verse 11 chili hithāda kapida lei. Kapiwui eina thuimathuk khalungki kaji atam rāhaira. Haokaphok atam eina yangakha huiki kaji atam nganailāk haira. Romans chapter 14 wui verse 19. Chingri khavai otsak kala reisang khavai apong chili kharom ngarok pharungra. Aja ithumli vaorāda khaleiya Bible text khani chi china. Ithum seihā sāsa. Ithumna fasting eina mangarumrar sālala, sāda khalei athumbingwui akhon chi Varivarana nganāmida, Varivarawui lumashan khami ithumwui vang sākhavai Varivarali ithum chānvāsa. Kala saklāk kahai atam hili ithumwui vangda thānmida khaleiya CSO wui kathānbingwui vang ithum seihā sāsa. Ithum saikorana akhon chokta hiwui vang seihā sāsa. Piphup eina, pamphup eina, ning takhok eina, yansang si eina pamki kaji atam maningluimana. Kapiwui eina ngakarthuiki kaji atamna. Khang mathotmilu, mathuk ngasakmilu, nganingkā ngasakmilu. Nawui vangna da nganinglaga, ringlaga, okthuilaga, anao ramshonna kahuirung chili mazangpaishina da, Varivara nali yangkai, nali chānrai, nali poi, nali ngakaowa. Lumashan kathā Proho Vare chi nana khuimida sāpaimilu, naming teimeiluno. Chingri kahai otsak sākhangai ning wuklung sangmilu. Chingri kahai chi khikhala ithumli sāshok ngasakmilu. Ithum nawui vang ringka, nawui vang okthuika, nawui vang sāka. Reikhamataiya chi nana, chuikhamataiya chi nana, hakkhamataiya chi nana. Prohona khuimilu, Prohona sāpaimilu, Prohona lumashanmilu. Saklāk kahai atamli ithumwui vangda thānmida khaleiya Longwui kathāna athum kachivālila Prohona nana lumashanmida, nana thangmet sangmida, nawui vang sāga kaji hi mashanmilu. Naming tekmateimeilu. Mathuk ngasakmilāklu. Piphup, pamphup, ningtākhok machingasakmilu. Atamwui aman kasak theida, chekchinda, kasherda, ngarinda, okthui kashap pangshap, Manglā Katharana kahai chi pemmilu. Nawui vangna da okthuilaga, nawui eina ngareikathui haowa da, kahui lung chili mazangpaishina. Huiki kaji nganailāk kahai atam hitharan, nawui eina ngareithui kahai khalei saikora chi nali ngareiungda, nali yangtitlaga, honchingching pamsā kashapa miphung sākhavai, ithumwui khangakao khon Prohona kashāmi phalunglu. Makhamathāna puikahai atam hitharan, machingri thura da hānglaga, otsakva makaphā kasāla leilāka. Chingri kahai kakahaowa mi akha sāda, otsakla khamathā sāshap khavai, chiwui kathaila rikachangla leida, kharom phalungra da hāngkahai athishurda, kharom kashapa pangshapla kasangmilu. Ithumwui kathāna athumbingwui vangla lumashanmi khavai da manglā hekkhana sāmi kashapa Avā nali yangkāda kuimashun zangkahai, na makhalanmilu, na khuimilu, na sāpaimilu, na ming tekmateimeiranu. Proho Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Yaokahoma Friday thangon ramli ungkaora, rākhara Sunday li ithumwui yaokahoma awui yaokhom khavai pamli pamda, ana ithumli hompam sāra kaji hi member bingli chi hāngkhangaina. Awui shongza chiwui vang ithum seihā sāmisa. Kala yangtālaga kakhanang kakazā leihaoda operation vāsākhavai vāhailaga, kakhanang kachot eina vāhaisālala, Varivarana lumashan leishimida ringkaphā khamathān eina hanunglaga, Varivarawui khorumshimli pamda khaleiya member bing theida lei, chiwui vang Varivarali ningshimisa. Khanangda kazāda khalei, rākāda khalei zangda leira, athumwui vangla pomikhavai sāsa. Kala unshimui marākhavai seihā sālu kaji hi manglāwui mik eina theida khaleibingna vaoraokida ithum chiwui vang seihā sākhavai sāra. Kala kachikathā maram akha khanila leida lei. Ponda ina chiwui vang seihā sāhaoka, ina khon shokta seihā sāhaoka, member bingna wuklung eina ngarummilu. Yaokahom ali Prohona mayāmida, preiva lingyur phungda, naongarāli, arihāngarāli, aringarāli, khamashitabingli, ngasotnaobingli vāngaso kapam eina ngasoda, ot mangā ngachenkhui ngasak kahai saikora chiwui vang Proholi yangkāda ningkashi masotmiya. Aja akhama ngalangzarda otsak sāphungda, awunramwui vang ngarānye sāda khalei chili Prohona lumashan leishimida chingri hairanu, akhala manaothāla sākhui, saksā kakhui ngasāranu, Prohona lumashanmilu. Kapangwui, khangapakwui, ngateida kapamwui, khangashei kachot keka leisālala, ning khangayui saikora chieina Prohona khangkhuimida, nana sālu kaji chili ningtonglāk eina preikarna zatda khalei thāda, kateibingnala phap tāshap khavai Prohona pangshap sangmiranu. State wui eina United Kingdom li vāda, Awo Pettigrew, ithumli nawui kahāng nganāda kahor khuirākhamiya, otram khuirākhamiya, mirin ngacheikhamiya, awui chikhur vāyangkhavai zatkida khalei shongza chili makatheiya ramli vāsālala, theiser kaji Proho china thirmihaoda, masi masā ngacheisālala, kashai kashak ngacheisālala, kapi kapam ngacheisālala, shongfala mamaranu, mapishi mapamshiranu, ot mangā khangachanli hapkakhano maleiranu, Prohona rumashanmilu da seihā sāi. Tarik 5 thang sākida khalei saikora mapung phāda, khayāshi khangayiya a chili ithumna khayākalāk eina khayāmida haishap khavai ithumli pangshap sangmilu. Khon kashon chungmeidana mathingmeida ithumli kahor khuirākhami ali theikapai lengsāranu, rumashanmilu. Tarik 6 thang London wui eina Delhi li yongungkida khalei atam hili, khamasai kazingramli yongzatsālala, okathuiwui kalākashi saikora china makarmida ringphālāk eina ungzangranu. Tarik 7 Imphal li ungzangda iram kākida khalei atam hilila, shongfawui makhamathāli hailāklaga, atamwui kashi saikora china Prohona ranphutmihaowa da, chingri eina ungzangda, yaohomting chuimeida ungkāngkāluishitta, yao unghomluishitranu. Yaokahomana ot mangā ngateida vāhaisālala, yaonao ithumbinglila Prohona machihomela hompammi kasā chiwui vang ningshilāk haira, ningshida malammanei. Masot khayā ningkashi saikora nali khuikharānei, khuimida sāvaimilu, naming tekmateimeiranu. Phasāwui kakhanang kakazā leihaoda, operation vāsākhavai vākahai atamli, member bingna yaokahomana thānda, nali ngakaokahai Proho nana nashungmida, Proho nana ngahānkāmida, khamathān eina latungda nawui shimli kathei samphangda ningshilāk haira. Raikhami chinanei, vankhami chinanei, ngahākhami chinanei, phasā khangachāli haida church li thānrākhami chinanei, masot nali miya, khuimida sāvaimilu. Mirin phasā khangachāli phārimida, mirin khangachā okthuivaoranu, sāmi kashapa Proho Jishu mingli seihā kasānei. Hili pamda khalei kachikathāna phasā kazāda leila, ning kazāda leila, wuklung kazāda leila, manglā kazāda leila, lanwui vang kazāda leila, mirinwui ot pangam phākhuitheithuda kazāda leila, khangahān chiva kachungkha leira, maram chiva kachungkha leira, hila chila kaji chi thingnam thing mahāngkharar leisāra. Kha khipālikha mayangkhaihaila, saikorali ngaraichāda sāmi kashapa, pangshapli khavāt khikha makhaleiya Proho nali chānkharānei. Na michang mikhai makhaleilāka. Khipālikha manothāmilu. Kha kachikathāna phungda khaleiya cross chi, krush chi, kachot chi, khangashei chi, kakazā chi, chieina nali nganaikhavai ngasāda leiakha, kala chiwui vang eina iwui lumashan khami hina shapa, "My grace is sufficient for you" da hāngda leiakha, nawui nimshimri kahai akhon chili ya chishapkhavai Proho, na pangshap kasang miphunglu, naming tekmateimeiranu. Okathuili wunshimui kayākha rāda, ngalei khaminli minnarhaida angunla masamphangla chifukahai kayākhala leilāka. Ithumlila manglāwui mik eina ngashanlaga, rākapaiya wunshimui theida lei kaji shāda shitsang chaowa, ningkhamong khikha maleimanei Proho. Kha na leiya da nawui khon shāda ithum nali yangkaiya. Rākida khaleiya wunshimui, kalākashi chieina ithumli nana ngākminu cho. Mashimān ngasakmihailu. Matātung ngasakmihailu. Okathuiwui pheitek pāngtek kalākashi hapkakhano, sheikakhano chili ithumli makaluithui ngasakmihailu. Chiwui victim ithumli mangasāngasakmilu. Na makarmishapa da nana khinkhammilu, nana phārimilu da ningtongda ithum nali kachikatnei, khuimida sāvaimilu, naming tekmateimeiranu. Phei kachāng nana khuirāmikahai hiwui vang ningshiya. Arui ngathor nawui shimli kharaina, thāda rālaga thāda mungngaila, kha nawui naona sheba kasā chi ithum mayākhuida, manglāna thoda, manglāna chirda, phasāna mapangmeila, kha manglāna pangmeida, Manglāwui sāman ngalang ngaphei kharā hili, manglāna phasāli tuksinglaga, ithum mapung phālāk eina ringda, manglāwui sāman ngalang ngaphei kharā hili, phei kachāngva, phei kakhuiya mi avāva ngasākhavai, ithumli chirchomli chihomilu kaji hi, Jishuwui ming singda seihā kasāna. Amen. Special number leidalei, Khaying MY, ana tamkhuimiranu. Kachigat khuikhavai sāsei. Kachigat laali 489 kala 351 choirna thānda sāmiranu. Kala kachigatwui seihā Yoreiphi Shaizana sāmira, chiwui thichangli Bible kapā Sosem Luikhamna pāmira. Choirna thānda kachigat chi khuimikhavai sāsei. chikat kahai lan hiwui vang pemshung zangda seihā sāsa. Sāshap pangshapda pemting kahai ithum saikorali Kasā Akhava Varivara. Avā nava kaphā ning katonga Vare chilāka. Nana ithumli leishinaida, ningtonglāk eina nawui nao honaotong Jishu Khristali chikatmiya. Chiwui vang Varivara ningshi kachangkhata. Kala thang kachida Varivara nana ithumli apong aning anang saikora eina somida, ithumli mavātlākla nganaomida ningshi kachangkhata. Varivara, ithumwui khalei saikora nawui sera, nana khami sera, nawui eina kharā sera. Varivara, ithumna nali aja nana somi kahai saikora chi ningkashi maningkhuida, pheisā kala shakei hanting hanrai eina Varivara nali chikatda lei kho, nana khuimilu, nana sāvaimida, nawui ming tekmatei ngasakmilu, nawui wungram haksang ngasakmilu. Kala Avā Varivara nana nawui manglā china ithumli tamchitheimida, ningshi kathei wuklung sangmida, chikat katheiya mi avāva ngasāngasakmilu. Saikora hi ningkashi masot khami eina ngasoda, Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Arui ngathorwui Bible text akhum khani eina pāngarumsa. Khareli Chānsam 25wui 21 eina haophoklaga 28 eina tangda. Proverbs chapter 25, verse 21 to 28. Yangkashe kathai tharan mizālu, richang akha mimanglu, chithākha akuitungli meitha parkahaina, kala Prohona nali sāmanmira. Atungshongwui masina khuirai, masi zingrotna khuirai, mashat kathei malena thushi kahai khuirai. Khamarak shanaoli pamrumki kachiwui vanga, shimtung chithek akhali ngatei kapam phāmei. Ngalei katāvawui eina khamathā pao samkaphang hi, rikachanga mina khamakui tara khamang kathāna. Khangarong mina makhayāli khamayā hiya, makhuipit kahai ura kathāna. Khuira tarākha kazā makaphā thāda, son masao phaphā kachi makanāmana. Khalatta mangarin kathei mi hiya ngavei sākazam khailaga keinungli kazang kathāna. Kakhaneli Matthew 5wui 43 eina haophoklaga 48 eina tangda. Hithāda nawui khongnainaoli leishilu, kala yangkasheli yangkharinglu da kapikahai nathumna shāhaira. Kha ina nathumli kahāngna, nathumwui yangkasheli leishilu, kala rekakharekabingwui vang seihā sāmilu. Chithākha nathum kazingramli khalei navāwui naongarā ngasāpaira, kaja ana kaphālila makaphālila zimik shokmi, kala khamashungalila makhamashungalila kazing rotāmi. Nathumwui leikashimangli nathumna leishiakha khi sāman samphangra khala? Khashina khalokabingnala chithāda masāmala? Nathumna nachinā ngarāmangli ngahānngaiakha kateibingli nathumna mataimeida kasā khi leikhala? Vareli makatheibingnala chithāda masāmala? Chiwui vang eina kazingli khaleiya nathumwui Avāvana kakashung chithāda nathumla kashung phalungra. Nganākhui kahai saikorali sokhami sāranu. Seihā sāmikahai, Bible pāmikahai kala special number mikahai nathum saikorali ningshihaira, Varewui sokhami tāshungmiranu. Ara ithumna program hi ithumwui pao phākhuirāmi kaji ahupangli horsangmihaora. Hanphut laa sāda KL number 397 khona thānlaga ithum saikorana hiyākshi eina nganingkāda sāngarumsa. 397, 397. Ishi pastor sākhangai, ili phone sākatā atamli, i ungnainai. Nameithui kaji Sunday chi nana khuimilu, kala chithangva Prohowui phākazāda leihaoda, chi nana singmilu da phone sātāya. Chieina ina chithāda pastor wui pulpit khamiwui vang ringphāya kala ningshiya kaji chi ali kahāngna, kala chi aruila chithākhamei eina hāngra. Pastor makhalei atamli kachāng khani ithumli kashok kazang saikora pastor wui mahut khuida Ojā Setna yangkhami vangna alila ningshiya, deacon board li kala church wui kathānbing saikorali ithum ningshiphungra. Arui ngathor rākazip kahaiya Vareshinaobing kala Vareli shitkasangbing saikoralila Vareshiwui greetings hi nathumli khami. Ithum hunnakha Varivarāwui tuina nganāsa, kala ana ithumli khi theingasakngai khala kajila theikhui khavaila sāsa. Yur akhawui miphu saikora, ruichumnao saikora hi thotchan akha mayonna. Thotchan akhamang. Ithum hi thuikahaiya thotchanwui products. Thotchanwui eina kharā miyur sāra. Ithumwui thotchan akhamang. Ithumna awo ayibingwui thotchan mayonrāya, mayonchinga. Chithākhamei eina ithumwui naothotna, aja Sunday school li kāda khalei naoshinaobing, kala athumwui naongarābingna ithumwui thotchanla thuingachanra. Maramva mikumowui mirin hiva thotchanwui mirinna, thotchan manguipaimana, thotchan mathāngasakmara. Chiwuivang eina ithumna naoshinaobingli leishiakha, ithumna ithum church li leishiakha, thotchan khamathā chi haimilaga zatki kajina. Thotchan zakshiakha mi rot marāthaowa. Thotchan nguiakha yur shimānhaowa. Chiwuivang eina thotchan hi ithumva khamathāi. Arui ngathorva ina Bible pāmena pāshok kahaiya text khani chi ngasunlaga, okathuili ithumwui yangkashiya mangavā. We have no enemy on earth kajiwui maramli dingai. Okathuili Vareshibingwui vang yangkashiya mangavāmana kaji chi ngapeira. Kala ithumli Bible na khi theingasakngai, kala lesson hi khi leikhala chi matuira. Seihā sāsa. Varivarā nana ithumli leishida ringkhangasak mang maningla, khokharumla khorumngasaklaga, kaphāla experience sāngasaklaga, kashila experience sāngasaklaga, mirin semkhami vang ningshiya. Kasakla kapaila ithum ngaphangchinga, saikora hi Varivarāwui wungram shokkhavai, kala saikora hina ithum mirinla phāsangkhavai khangasāngasakmilu. Arui ngathor Varivarā nana ithumli matuikhangai tui, kala nana shāngasakngai akhon ithumli vaorāmilu, kala nawui raoli shichinlaga nawui tui matuishapkhavai sāvaimilu da Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ithum mirinli dharma hi, society hi, shangnao, mangavāranglaga, marālaga mikumona. Ithum hi mikumona khare. Khongnainaona maremna, dharmana maremna, chiwuivang eina mikumo saikora hi ithumwui humanity, Varivarana sangmikahaiya mikumowui value chi, chi compromise masāpai, mamuipai. Dharmawui vang eina, ngaleiwui vang eina, shangnaowui vang eina marot marāpai. Kajipava, dharma aming singkha miwui human values chi mashimānsapai. Ina kahāngpava, Varivarana ithumli chi masāngasakngai. Chithāhaokida, aja ithumwui okathuili shokda khalei apong aning kachungkha khangui khalangda lei. Ithumli chāng khayang atam rārāya, rārivara. Ithumli ning suitākhavai apong kachungkha rārāya, chili ithum face sāvara. Ithumli, ithum kasui face masāngai. Kasui kahui ili marāngasakngai. Ra ili kasui kahui marāngasakmida mi seihā masāmana. Chithāda okathuida maokthuimana. Chithāda maringpaimana. Mikumo sāthuihaoda kasakra kapaira, kasuira ithum ngaphangchingra. Kha Varivarali ithumna pokhui kajiva, ili kasui kharā atam tharan nganingshap khavai pangshap kaji hi Vareshiwui seihā kasāna. Kala chithāchingra. Aja India li ithum hi officially others, Vareshibing kala Muslim bing hi Hindu bing vang athum chi, khangateibing chi, the others da kahobing chi, chi ithumna. Ina kahāngpava, aja atamli Vareshibingli kala Muslim bingli maleishimana. Athumna sāmikahaiya, kala athumna ringrākahaiya thotchānda shimānkhavai, sāshimikhavai kasā atamna. Indian nation building kala Indian civilization li Muslim bingwui contribution hi kachungkha lei. Kala British wui atamli India li Vareshina sāmikahai ot manga kachungkha lei. Saikora chi fukhangkhavai rāsai. Kala shimānkhavai rāsai. Tharala china khamataimana. Chitharala ithumli yangkashibing chi ithumwui yangkashi maningne. Kachiwuivang khala jiakha ithum saikora mikumona. Varivarana ngaraichāda mathālāk eina kala tekmateitlāk eina semkahaiya miyurna. Chiwuivang eina ithum ning mateomana, ning masuitāmana. Varivarana ithumli sāngasakngai, Varivarana ithumli ringngasakngai, kala Varivarawui wungram shokkhavai chi, chi ithum sāra. Aja okathuili medical fraternity, jiakha doctor bing, nurse bing, saikorana ministry, healing ministry, raikhamiwui ot manga sāda khalei saikora hi dharma mavāmana, caste mavāmana, race mavāmana. Nava mayangnaoda i raikhami ot masāmara da doctor na mahāngmana. Nava Vareshina da nali i kazāt mayangmimara da mahāngmana. Kala Hindu wui doctor akhana Vareshinaoli kazāt yanglaga ari kapikhami chi, prescribe sākhami chi, shairala maphāmana kaji mangavāmana. Maramva healing, raikhami hi machu mayangmana. Machu mayangmana. Nava kacharshina, nava kazikshina, nava Meiteina, nava Mayangda raikhami masamphangmara da mahāngmana. Kajiva Varivarawui matakhak kahai hi, Ot ngavā chiva shokphungra. Varivarana shokngasakngaiya ot ngavā chiva shokphungra. Nana, ina sāpāpārala, china yuiki kaji maning, kala china kakhalat leihaoki kaji maningmana. Ina sāpāpāda khaleiya, ina matuipāpāda khalei tuibing saikora chi achotli shimān sāhaora. Chiwuivang eina Varivarawui wungram mashokpaira da mangavāmana. Chili mataikhameiya, hakkhamei chi Varivarana. Hanluida medical ministry, raikhamiwui ot ngavā kasāli, patient pa chiwui identity important masāmana. Kazāt rāngahānda khaleiya mipa hi Meiteinaona da, Mayangnaona da, Khongjainaona da, or even Tangkhulnaona da, aliva i mayangmara, kaji hi medical fraternity principle maningmana. Athum chithāda masāmana. Athumwui ot mangāva, ina khi sālaga kathāda yangmilaga patient pa hi kazāt ngahānda khaleiya, hospital li rāda khaleiya mipa hi kaphā samphangra kaji chi medical fraternity wui principle. Athum chili makaimara. Maramva athumli chiwuivang training mikahaina. Chithāhaoda athumwui training athishurda athum ot sāra. Athumwui vang patient wui identity important masāmana. Ithum chiwuivang eina ithum saikora operation naobingna atam kachida seihā sāmida khalei, kala seihā sālaga ngakaoda khalei chi, rai ili ithumwui mirinwui humanity chi, mirinwui makun chi theikhavai, kala ithumwui mirin hi masākazangkhavai, ithum mirin hi maringmuikhavai, kala iwui vang eina mi kapakla wuk makhanangkhavai, iwui vang eina church wui ot mangā masuitākhavai, Vareshinaobingna chi seihā kasāna. Kala ithum chikathā ningphanin leilaga okthuiki kajina. Iwui vang eina khipākha kalā mashikhavai, iwui vang eina Varivarāwui wungram mashokna kaji masākhavai, iwui vang eina church wui mission and ministry ngazanzanghaowa, suitāhaowa kaji chi maleikhavai, ithum chi seihā sāchinga. Aja ithumna wunshimui rāhaida kalāshapli ngaphangkahaiya athumwui vang seihā sārāchinghaira. Ada iwui yahomchonmena seihā sāhaira. Landslide rāda, ngalei minda, shimli kachina rāhaida, kachi vāhaokhala kaji matheithura. Assamli, hapta akha tara phongda, ina pamkasā college chila hostel kashungda, mapampaithuda katamnao katongli ungsākahailaga, ara ayāchon hi hanāluira. Athum haophokvai sāda lei. Jorhatva tangkhai hi tara kachungkha samphanga, tangkhaiva safe sāda. Dibrugarh, Sibsagar, shim kashunglaga tara zanghaoda, mila 70 chishat shimānhaira. Assamli tara kaphong eina aja hapta hili, othuikahai hapta hili, mi 78 thihaira. Chikathā chi maleikhavai, kala chikathā mashokkhavai, shokda khalei saikorala Varivarāwui lesson sāda phaningkhui theikhavai, kala phaningkhuikhavai vang ithumna seihā sāna. Kachiwui vang khala jiakha miwui mirin hi important sāi. Okay? Miwui mirin hi important sāi. Ithumna India wui experience athishurda ngazekching kaji khikhala jiakha, mi akha Zākhavai maleimada sāngna khumhaida thihaowa. Okay? Mi akha hi zākhavai maleimada sāngna zimiksho chungna khumpamhaida ngathor katuili thihaisai chi. Chithākha economist bingna, lansin khangaphaibingna, kala kathembingna, a hi chamhaida maleithuda, zākhavai masamphangthuda thikahaina. Yes. Zākhavai maleithuda khumthatkahaina kajiva chi mashungkahaina. Kha Vareshibingva, ithumna theological debate sāda khaleipava, kacham china important maningmana. Cham kathatpa china important maningmana. Kha khiwuivang eina Varivarāwui zakkhuikhuida semkahaiya mi manglā akha shimānpaida. Khiwuivang eina manglā chi shimānda chi. Khiwuivang eina mipā chi chamhao. Khiwuivang eina mipā chili ngachonkhavai mi maleithu. Khiwuivang eina kachama khangasakbingli ngazan ngasakshonra, cham ngasakshonra da ithum ot makhuithu. Khiwuivang eina Varivarāwui zakkhui khuilaga semkahaiya, Varivarāwui zakkhui chi distort sākhala chi. Khiwuivang eina Varivarāwui zakkhui i thiakha, ili nathumna chipathaiakha, ili shimānsakhaiakha, i chi i kashimān maningmana, i kathi china important maningmana. Kha khiwuivang eina Varivarāwui zakkhui, Varivarāwui image chi distort sākhala chi. Khiwuivang eina Varivarāli chipatkhala chi, chipa china ithumwui important na. Chithāhaoda aja ithumwui thot hi mi kaikhavangva golden age. Achālakha zingkum 100, 105, 70, 80, 50wui mamangli sākahaiya ot manga saikora chi athei matheida ithumwui thot hiva year of celebration da, Jubilee khamayonna atam. Ya. Ashi church Jubilee mayonni chi, aramla Jubilee mayonni chi, ayarnaola Jubilee mayonni chi, ashi shangla Jubilee mayonni chi da, Jubilee khamayonna atamna kajina. Chiwuivang eina mi kachungkhana, kala kachungkhawui vangva, aja hi, ithumwui thot hi golden age na kajina. Kha mi kachungkhawui vangva golden age kaji kakhalat maningmana wo. Ithumwui thot hiva rot khamaratwui thot. Mili khayā mashi khangarokwui thot. Mili chipat khangarokwui thot sāthuihaoda. Athang golden age na kaji chi kakhalat maleimana jida. Kajipava golden age sāthuihaoda. Ithum iyarnao, ishi shangnao, ishi church, Jubilee sāra, Golden Jubilee, Diamond Jubilee, Centenary, mayonda, mayonda ka sāra ka. Rot khamarat shokhai ka. Kala Jubilee khamayonwui rot khamarat chi ithumwui thotchan sālei ka. Golden age wui importance khi leira jida. Church wui Jubilee sāli rot marat eina kupsang kahaiya church kachungkha leira kava. Puiwa Church is not exception. 1948 li mani MBC wui Golden Jubilee ishi church sāi. Chi kakup eina khararchan chi nathum kachungkha theira. 2001 li ithum ishi church wui centenary sāi. Tuli kamayonhaowa ishiva. Chiwui thili khi shokkhala chi ithum saikorana ngahāngngaina kathei. Chi chithākha golden age wui, celebration age wui kakhalat khi leikhala chi ithum mirinli. Chieina ina hāngda khaleiva, on the other hand, ithum thot hiva rot khamarata thotna. So, eina chi perspective eina yangakha Varivarana ithumli khiwuivang eina hikathā thought hi rāokthuingasakla. Golden age na kachibing chi akhashida. Khiwuivang eina Varivarana ithumli Vareshi sāda, Tangkhulnao akha sāda golden age li rāokthuingasakla. Iwui mirinwui purpose kharing hi kachili leikhala. Varivarana khi sāngasakngaihaoda, khi shokngasakngaihaoda, ili atam hili rāokthuingasakra kaji chi machukngasakhai. Thākhamei eina, khiwuivang eina Varivarana ithum ali shitsanglaga, ithum ali seihā sāchinglaga, okathui hi rot khamara, rot mara khangai rot mara sākhaira. Khi message khalei khala, khi shokra, khi jikhala. Chiwui alungli, ili Vareshinao akha sāda rāokthui khangasakwui ot manga khi leikhala. Varivarana rot khamarat atamli ili chihorai. Ya, ithum saikorali chihorai. Varivarawui purpose khi leikhala. Varivarana ningkachāng chi khikhala chi ithum avavana machuklaga Varivarali chāngngai sāki kaji atamna. Khiwuivang eina hithāda wunshimwui eina kapui, rā eina kapui, rot khamaratna kapi atamli ili chihorakhala kaji hi ithum avavana Varivarali ngasakki kaji. Varivarana nali thāda ot manga maleila, Ukhrul town li rāokthuikahai vang chihorai da mahāngmara. Varivarana awui, nawui mirinli awui purpose leiwo. Nawui mirinli Varivarana awui kharing ungshung sāngai, kala nawui manga eina Varivarawui, mi kachungkhana Varivarawui wungram hi theilaga shokngasakvai, ithum chokharan. Achiva ithumna ringda khaleipa hiva chi mashokthura. Ngarai phase, yang phase, ringvā phase. Kala ithum mirin hi khalem eina mashimānla. Iwui mirinwui vang eina Varivarawui wungram hi shokngasak phalungra kaji chi makhamachuk masāpaimana. Ina aruira example akha. Yur khani, ngalei khani, rai khangarar hi, kala rai ngararnala khanini chi loser na. India na Pakistan li rai sālaga India na yuihaoda ithum thotchan kapi. Ya. India na yuihao, Pakistan li chithāhaowa kaji hi ithumwui thotchan. Yes. Tharala kashimān chiva Pakistan na shimānkahai chili chungmeida India na lan shimānhaiwo. Chithākha khayuiwui kakhalat chi khina da khuisi. Ithum rai kasāli zangkahaiya energy, resources, atam saikora chi mankhuiluipai kava. Ithumna akshida kapshok naomei thei chi mankhuiluipai kava. Chieina ithumva resources kachungkha shimānhaoda India la, Pakistan la, Naga la, Pongchai la, we are all losers. Kashimānna mibing sāra. Kala apong ateidana yanglu jiakha, yur khani kathum thang rai kasāli, bomb kaplaga, naomei kaplaga, missile kaplaga, rai khangararli athum billion 10 shikha shimānsāwo. 10 billion chi kathum thangli shimānhao chi. Ashini ga, ishini ga, chi bichar masāsa. Kha kathum thang rai kasāli 10 billion chi hi ithum shichinkahaiwo. Ara 10 billion chi recover sāhaoga, semkhuishitga, shimānkahai shimbing chi, bomb eina kapkahai shong, kapkahai kahai shimbing, shongkarbing, lanbing saikora chi, kazipkhuisa, kala semkhuisa kaji chi, zingkum 10 zanglaga ithum masemkhuirarmara. Kha ithumna yuira kajiwui kakhalat chi khi leira je. Ithumna yuiya kajiwui khamathā, kankhana chi kaji leikhala jida. Chieina rai kasā hiya, rot khamara da ot maiva, kashimān mangwo. Khipākha tonghaowa, rai sālaga tonghaowa kaji okathuili thotchanli maleimana. Chiwui eina kathumda rai masāra, kathumda rai masāra, chili zanghaoki kajiya lanbing chi, lanbing chi kazipkhuiserkha, kala chi kaphā ot mavang shichin kachikha, Africa li, Asia ngalei hili kakidi leida khalei millions of kachamnaobing chi mangavārumra. Ithumna kaphā vang shichin kachida, shichinkha lanbing chi shichinli, Africa li, Asia li kachamnao mangavāngasakra. Athum katongali athum mirin chi care sāmihaora, ringphāngasakhaora, ringngasakhaora, ot makhuingasakhaora. Even nganaimeida ithum apamli, ithumna Tangkhul Naga Longna, kala Tangkhul Baptist Church na conflict resolution wui vang shichinkahaiya lan katonga chi kazipkhuikha, o kazipkhuishi kaji, Manipur li district katongli medical college ngavāshaphaora. Ithum apamli Indian Institute of Technologies, Indian Institute of Medical Science da college kahak sākahaiakha naoshinao sempaihaora. Kha chi semkahai shokvai ot mavāshi ithum makhuirarki kajida. Maramva ithumwui lan katonga chi conflict resolution li shimānhaira. Semkhavai lan maleithura. Tangkhul semkhavai pheisā maleithura. Ithum pheisā chi mazatkhangayi, mashokkhangayi, shokserra, shimānserra. Chi ithumwui shongza. Ithum thotchan khamathā kapida leiakha, makhaninga, ithumwui naothotnala kapāla mapāngaiki kajiya thotchan kapili khala kaji chi ithumna machukchiakha, ithum hi lost generation thāda, thāda khikha ot makakhuiya thot thāda leisāra. Ina kahāngva, conflict resolution li ithumwui lan, atam, energy kayākha invest sālaga resolution na malāmana. Chingri khaira malāmana. Khokkha kasāra malāmana. Khipāna sākahai, khipāna masākahai kajila arui ithum confuse sāvaiwo. Ya. Chithākha ithum thotchan, ithum hithālaga, ot makhuihunlaga, ot mahi chathailaga, ithum kānthuiakha, ithum thot hi shimānhaiakha, naothotbingna hi bichar khi sāra chi ithum sakna machukchinna. Khiwuivang eina ishāwongarāna arui thot hi ithumli naongarābingna bichar khi sāki kaji. Khiwuivang eina ishāwo, ishāyi thot hi, ishāva, ishāva thot hi, hiyākha zakkashi sāmihaora yangda bichar khi sāra kajida. Sāphanghaora. Kajiva ithumwui naongarāva thangmeilāk eina tuiki kajida. Ithumwui naongarāva ithum mathāmara da. Ithum arāzāva ithum thāda mamangmara da. Athumva thangmeilāk eina thuinila sāra. Chiwui atamli athumna ithumli ningyāng maungki kaji chi, chi ithum makathem sāpaimana. Ithumwui text li Jishuna love your enemy. Nawui yangkashebingli, o yangkasheli leishilu da kahāngna. Ithum mirinli kasai khamachuk yangakha, chiwui kakhalat chi khi do? Jishuna nawui yangkasheba chili leishilu jida. Ithum mirinli chi shokkha mashokra jida. Kala ithum mirinli Vareshinao sāwo ithum hi. Varivarali khangachei, Varivarali seihā kasā mi sāwo. Kha ithum chi ringshokshapra ka maringshokshapra. Na, nawui yangkasheba chili leishishapra ka maleishishapra. Kathāda ina ili sāthat haora da ngahomchang ngahomda da khalei iwui yangkasheba chili ina leishishap kachang da va. Handshake sākhavai apāng tānglaga, kalang vangkhui kada, na chi vāsangpangshapra da va. Chithākha Jishuli, ai akshi chang nawui statement hi ngacheihaosne. If possible, love your neighbor da hāngmithura da hāngshida. Sāpaiakha. Jishuna kahāng chiva, love your enemy. Nawui yangkashebing leishilu jida. Very straight. Ithumna hāngngasakngaipa chiva, if possible, sāpaiakha nawui yangkasheba chi leishilu da matuishokhai sāngasakngai jida vai. Kajiva va, ithumwui yangkasheba chi maleishipailakha va. Khipākha maleishirarmara wo. Nana, yes, ina ila, iwui yangkasheba chili leishira da hāngra da, na kakapikna wo. Maleishirarmara kaji chi, Jishula a theiwo. Ithumli tandi kasā maningna wo. Ana hāngda khaleipa va, yes, mikumo hiva. Mikumo capacity, mikumo theikashap, mikumowui machukvākashap, mikumona leishikashap chi, Jishu a theiwo. Hiva mikumona sāshapra, hi mikumo masārarmara chi, mikumo capacity Jishu theiwo. Tharala ana chi kahāng. Maramva, ithumli theingasakngaipa chiva, mirinli, okathuili, nawui yangkashe maleipaimana jina. Nali makaphā kasāpa chi, yes, mipa chi nali yuishi, nali yangshi, zakkashi sākhavai sālei, ngarānshang ngarānda khalei dei. Tharala mipa chi nawui yangkashe masāpaimana. Nanava mipa chi aja maphāmana. Okay. Mipa chi maphāmana, kajipa chi phākahai da. A khangui sāhaomo, khalang sāhaomo. Chiwuivang eina mipa chi maphāmana, chipa chi khi khangui malei jida. Kha chithāda sāhaoda a hi iwui yangkashena jiakha, na, nawui mirin peida ali maleishirarmara wo. Kajipa va yangkashe mili mina maleishipaimana. Ili sāthatra da ngahomshang ngahomda da khaleipa chili i leishishapra kaji chi Varivara makathei maningmana, Jishu makathei maningmana, theiya, tharala chi kahāng. Kakhalatpa va, chiwuivang eina okathuili nathumwui yangkashe mavāmana. Chiwuivang eina khipākhala nawui yangkashe masāngasakpaimana jina. Ara chithākha okathuili kaphāla zakkashila leiya. Tharala mi khipākha hi iwui yangkashe maning. Iwui yangkashe maonakha, thangkha mathangkhava phaningkhuida na ali leishipaihaora da. Na ali pheomipaira da. Chikathā atam chi rārāsā. Kha aja mipa hi iwui yangkashina jiakha chili kuphāwo. Yangkashipa chiva mapheomipailui jida. Yangkashipa chiva maleishirarlui jida. Kha mipā hi acham makaphā mina. Mipā hi acham makathā naoshinaona, shanaona, mayarnaona da haiakha, thangkhava phaningkhuida na ali leishishapra. Jishuna sāngasakngai ot mangāpā chi china. Khipālikha iwui yangkashena da makupsangkhavai. Kala chikathā tuikup chi, conclusion chi maleikhavai, Jishuna tamkachithei chi tamkachitheina, malāngpaikhavai, kala masuirāpaikhavai, kaphā shokpai. Chieina yangkashe maningna, yangkashe maningna, acham makaphā mipā leisāra. Ithumwui mirinli, ithumna theishing chi, kala mi kachungkhali ningsuida ngui khangasak otshot kachungkha leiwo. Mili mashatlaga, backbite sālaga, ya, shakchituili backbiting, khanukta makhangatui chi, china ithumwui relationship hi, khamashit khamano hi kaingasakta, shimānngasakta. Kha Vareshinaobingva chiwui vang ok makhanangpai chi. Khiwui vang eina nali mashatlala ok makhanangsa. Okay? Nali backbite sālala na okkhanangkhavai maram maleimana da kangra jiakha, nava nawui sākhang hi, nava kaphā kasā, nava nana ringkhang hi mirin chi kharingna. Chiwui vang eina khanukli mashat kharā kachinda. Be happy, shakchituili. Hithāda ringphāmlu. Maramva nawui khanukli khamatuipā chi, he is finding or she is finding the right place at your back. Ava nawui atungli, nawui mangāli marāra phungra. Okay, very simple. Na ava nawui mangāli rāningakha nali marāhānglengra. Nawui atungli a mirin maokthuirarmara. Kha akhanukli, akhanukli awui pamkhang hi, ringkhang hi, mirin chi nawui akhanukli kharingna. Chieina backbite kasā vang ning masuita, ningla mateo. Chiwui vang eina ithum ministry la mangazansangsā china. China zakshing sāki kaji maleimana. Chikathā chiva, chikathā chiva yangkashibingwui, yuikashibingwui ot ngasāthuda chiwui vang ithum okkhanangkhavai maleimana. Chithāhaoda ara akup ramshong, akup ramshong ithumna khi theingira jiakha, Meiteinaobing hi Tangkhulnao Naganaowui yangkashibing maningmana. Khongjai hi ithumwui yangkashi masāpaimana. Athum acham maphāmana, athum nguihaira kajipa chi khangatei. Kha athumli ithumwui yangkashina da kupsanghaiakha, ithumwui mirinli thotchan makhamathā shokhaowa. Aja hiyākha rot marātda kala mi kachungkhana khanangda ringda khalei saikora saikhangchak yangla. 75% of human suffering. Ithumna chotda khalei, ringshida khalei, akhum shāngli hangshidi da phangaiva, mina mashun makasā vang eina, mina mashun matheithang khamei vang eina kashokna. Maningshi kaji, ithum okathuili just 25% of suffering hi natural calamities na, kazātwui eina kharā kakhanang chi, chiva 25% manglu. Kala chithā sāshi kaji, ithum hi heaven on earth kaji experience sākapaina. Kha ithumli aja chot khangasak, ringa khangasak, saikorava mina mashun makasā vang eina. Ina samphangran chi nana khuikahai vang eina. Nana samphangran chi ina shimānsakahai vang eina. Kala nali na vāra chi ina theitheilaga mayangkasang vang eina. Chiwui vang eina mi hi chāmsakhaowa, mi ngazansakhao. Kala kakhanang ngapang sākahai. Yes. Ithum katongana sāran chi sāda, mashunli mashunda, sai, theida, kala mashunli mashun sākha, iwui vang eina mi khipākha wukkhanang haowa, ringshi haowa chi mashokmana jida. Kha ithum apamliva, atamliva, system zakshi haoda, ithum system zakshida, ina masamphangran chili ina khuihao. Nana masamphangran chili nana khuihao chiwui vang eina ithum wukkakhanang ngapangda khaleina. Ithum hi Vareshinao sā. Yes. Ithumwui vang Vareshi tharmei hi important sāi. Vareshi tharmei hi mashunga. Tharāla tharmei hi, Vareshi kaji tharmei hi mi phākhavai vanglu. Vareshi tharmei hina mikumo, humanity li important masāmana. Tharmeiva ashangva khalei tharan kakhalat khaleina. Ashangva maleikha tharmei kakhalat maleina. Ukhrul town hi mi maleilākla, hili leida khalei lan katonga nawui. Okay, namang. Nana okthui kaji, nana mungki kaji. Na mi khipākha maleithuda, mi khipākha matheitangmeimara. Okay. Namang okthui kaji. Ngaleila katonga nawui, lanla katonga nawui. Na ringphāshapra ka maringphāshapra ka? Na nawui mirinli tharmeiwui kakhalat khikhala kaji theishapra ka matheishapra kajina. Namang khalei atamli, namang okthuiki kaji, okthui chili tharmeiwui kakhalat matheimara. Tharmeiva ini khangashik vang eina, ithum khangashik vang eina, ithum khalei vang eina tharmei important sāna. Chithāhaokida dharmana, religion na humanity li important masāmana. Dharmava mi hi phākhavai vang, mashungkhavai vang. Kala anaoram shong sāman samphangkhavai vang dharma hi khaleina. Dharma aming eina ithum rotnarda kaji chi khangwuina. Khipāshikha dharmava rotnarkhavai matamchitheimate. Hindu la athumwui scriptures, religious text pāyangla, Bhagavad Gita pāyangla, khamathā manglo, khamathā mang tamchitheiwo, Hindu bing hila. Muslim bing hi Islam, ya, Quran pāyangla, ithum Bible li ngarai kaja text kachungkha sangwo. Khamathā lairikna chila. Chithāhaoda Islam kachu kakhalatva peace kajina, chingri kahai kajina. Kha aja Muslim bingna athum khalei apam katongli rotnarda sā. Ya, chiwui eina okathuina Muslim bingli maleishitu. Asia lila, Africa lila, America lila, Europe lila, Muslim nao khalei tongli rotnarda haoda. Da dharma hi ringwuihaiakha, kala dharma hi theiwuihaiakha, dharma kakhalat maleithuwo. Chithāhaokida ithumwui Vareshi hi dharmana. Vareshiwui purpose va mi hi kaphā sāda ringlaga humanity hi empower sākhavai, kala ringphālāk eina ringkhavai, Varivarana ithumli dharma hi theikhangasakna, kala dharma hi leikhangasakna. Chithāhaokida ithum, ina athang haophok ringkahai thāda, yangkasem, ithumwui yangkasem maleipaimana. Khiwuivang khala jiakha Varivarawui miktāliva, kala Varivarawui leishat chiva, kachamlila, kashānglila, khangazanlila, kapanglila, ngaraichāda tāshungmiwo. Ithum kaphā kasābing vang, athum kaphā kasābing vang mang zimik shokmihaowa. Ithum vang zimik mashokmitu chi, nawui mirinli na matheimara. Kashok mashokmara. Kala acham kaphābing vang mang kazing rotamiakha, acham makaphābing vang kazing marotamimana da ithumwui mirinli mangphangmara. China, Varivarana ithum saikorali ngaraichāna theiakha, ithum saikora hi ngaraichāna okthuishap phungra. Varivarana ithum saikora hi ngaraichāna semkahaina jiakha, ithum Vareshila, Hindubingla, Muslimbingla ngaraichāna acknowledge sāthei phungra. Chi dharma no, chi dharma ko. Ina kahāngva, dharma hi kaphā shokkhavai vang, dharmawui eina kashim shokkhavai vang, dharmawui eina marot mapai vang, dharmawui eina yangshat masākhuipaimana da kaji chi ithum theiserlaga, kala theiri phāakha ithum mirin hi phasā phālāk eina, phasā phālāk eina, ithum society, ithum church hi phasā phāhaora te. The health of the church hi aja ithot hi khamataiya question ni. Nashi church phasā phā maphāra, china da. Kajiva, nashi church hi lively, ringda khaleiya church ka, maningakha pithui kahaiya, singda khalei church ka kaji chi, kachungana chingpheida lei kava. Aja ithot hi, 2026 hi, mataimeikap kaji Vareshi question chi, ithum katongli ngahānda khalei chi, nawui dharma, nashi church, phasā phā maphāra. Ithum katongana phasā phāngasakakha, iwui pāngli khalei no, nawui pāngli khalei no. Phungyo church hi healthy church ngasāngasak kaji, ina masākhuipaimana, nana masākhuipaimana, kha inina, ithumna sāmipaimana. Phungyo church hi healthy church ka, sickly church kaji chi ithum pāngli leihao. Chiwuivang eina Varivarana ithum saikorali leishimida ngachonmilaga, ithumwui church, ithumwui society chi phāsangkhavai, ithumwui mirinwui vang eina Varivarawui wungramla shokkhavai ithum seihā sāsa. Kala ithumwui shitkasang hi, ithum Vareshi kasā hi, chiwui vang sāsa kaji chi, arui ngathor nathumli khararchan sākahaina, hāngkahaina, nathum saikorana chingri eina nganākhavai vang ningshilāk haira. Ara choir na athumwui sākahai khokharumla number 1, All Hath the Power chi verse akha sāhaosa, laga ithum table hi khuikahai sāra. Leikashiyabing, table hi nathumwui vangna. Jishu Khristana sāchithei kahaiya ot manga chi ithum shurlāshungda zingkum thingnam thingnam rālaga ajala ithumwui shitkasang chi phongshok khavai, kala ithumwui shitkasang chi confirm sākhavai, aruila table hi nathumwui vang ngarānkahai. Baptist sāthuihaoda, Baptist wui zatkhanā athishurda, table hi shitkasangbingwui vang. Chithārala, kachikathā ithumwui ngachaili Baptist wui shitkasang athishurda tarali zanglaga shokkahai, baptism chi makhuirangakha, table hi abstain sāpai, table hi masāsāpai, remind kasāna. Chithākhamei eina kachikathāna, or kachikathāli ot mangāwui vang eina, ithum acham aramwui vang eina, nali, nashi church na discipline ngāklaga church wui ayarli haisāhaiakha, nali, nashi church na, naramli, iramli, under discipline li haida lei jiakha, table hi masāsākhavai remind kasāna. Jishuna nangmeithui kajiya zimiksho ngayā chi awui sākhangathabingli seihā sārum, phāzārumda tamkachithei chi hina. Proholi, Proho Jishuli yorzā thang ngayā, Jishuna khamui khuida hānga, kala ningkashi mikahaiwui thili hithāda hānga, hi iwui asāna. Nathumwui vang serkhai kahaiya asāna. Hi kashai kashida ili phaningkhavai sālu. Kala chiwui thili, zāzang kahai thili, Jishuna tengkot chi khuida hānga, hi iwui asheena. Kathara mohor eina namkahaiya shākhina, tuingashitna. Chiwuivang eina nana hi khamang kachivali ili phaningkhavai sālu. Chi Jishuna ithumli tamchithei kahaiya Bible tuina, chi mangwuipaimana, malāngpaimana. Chiwui athishurda ithum sāra. Chithāhaokida table hi ithumwui vang, ithumna, ithumli sāmikahaiya ot mangā chiwui ningkashi khami sāda, kala Jishu Khristali ila iwui shitkasang eina ngarumda, nawui asā chi iwui mirinwui akai akha sāda, kala nawui ashee chi iwui asheeli ronga, ini ngaruma kajiwui shākhida sāda ithum tengkot hi cup hi khuingarumra. Seihā sāsa, seihā sāsa. Ithumli leikashiya Varivara, nawui naomayara Jishu Khristana ithumwui vang eina chotmikahai, ithumwui vang eina awui phasā serkhai ngasaklaga, kala ithumwui vang eina ngayi tāmikahaiya ashee chi ithum accept sāi. Tharala arui ngathorva ithum kachot ashee chili khangachan maningla, kha saikora chi shokkhavai, kala shokkhangasaka Varivarawui leikashiwui pangshap chi phaninglaga, ithum saikorali leikashina homkhuimikhavai, ithumna khuikida khaleiya khamui hi kala tengkot hi nana tharmikhavai, kala ithumna hi kakhui tharan, ithum avāvana Jishuna tamchithei kahai thāda, Jishuwui mirin kala iwui mirin phaningungda, khiwuivang eina chotmikhala, Kala khiwuivang eina ashi katāmikhala kaji hi shānkhuilaga ithum mirin pheikar kashapkhavai ithumwui table hi nana katharmilu. Ithumwui khamakhao apāngna nana tharmida kathara tengkot hi khamui hi khuishai khuimangpaikhavai ithumli kasomilu. Ithumna hi kakhui samkaphang manga eina ithum mirin hi akhamangna phaningkhuilaga pheikar akhamangna kashapkhavai ngathor pung hi nawui sokmi atam ngasākhavai table hi nawui pamli khuirāda tharmikhavai kachikatna Jishu Khristawui ming singhaoda ithumli ithumwui seihā kasā kakhui sangmilu. Amen. Kanyura. Kachikathā shitkasanga samphangran masamphang kaji mi zangla, nawui yāpāng khangkāmilu, ishi deacon bingna khuirāmira. Ithum saikora Varivarali ningshimida seihā sālaga khuirumsa. Ina athang hāngkahai thāda, kachikathāna marihitnangakha, kala kachikathāliva church na under discipline li haida lei jiakha cup hi makhuimilu. Ningshiya. Kathāhaoki. Kachungkha mathinglo, ata. Hon khangarai misālu, ready sālu. Ya. Sāsā. Kachithāna kapmasamphangla. Ithum saikora Varivarali ningshimida seihā sāda khuilusa. Ithum saikora ala changkhavai khokharum pāli Love Lifted Me 389 hi ithum saikorana ringkada sāungsa, chili chili ongchonde, set ruina machang seihā sāsa. Leishi kapai khikha maleisālala, thāda leishimida khangmathot khamina. Khangmathot mida rikachang theida chirkhami chiwui vang, kathai theida thokhami chiwui vang ningshilāk haira. Ara thokahai, chirkahai china maram sāda chirchomri eina phasāna pangmeida maokthuila, kha manglāna pangmeihaira jida manglāna phasāli singda Varivara mirin mapung phāngasakmilu. Ithum ningnung haira, chirchomri eina ithumli shiratmilu. Pingpanglāk eina okathuiwui leingaphā chili leilon sālala, khangachā chili mangalumhaila nawui vang ringka. Jishu mingli. Amen. Thank you.